Le premier souvenir de ma vie. So I know the first memory of my life when I was 3. I remember I used to play outside in kindergarten, and I remember crying. They were trying to pick me up to go to school. I hated it. Can you see the scar? I think the first thing I remember, well, maybe I'm like 2 or 3 years old. My daddy played the piano, and he would sit me on his lap, and then he would play the boogie woogie. And I have some memory of just sitting there, and I'll bang on the piano, you know, when I'm a little boy, or a baby. I was a baby, actually. My dad would play the boogie woogie. And he did that, you know, for years like that, but I think I probably must have been 2 or 3 years old, so I believe that's my first memory of the piano, funny enough. Le premier souvenir de ma vie, c'est un souvenir d'enfance, forcément, qui est lié à moi en train de marcher dans des orties et me rendre compte que ça pique. Et je sais pas pourquoi, parce que je sais que c'était pas le même jour, d'avoir vu Magnum à la télé et d'avoir été chez un copain à l'âge de 3-4 ans et de m'être pris une grosse rouste par mon père parce qu'il pensait que j'avais fait une fugue où j'avais été kidnappé. Voilà. Donc c'est Magnum, les orties et un kidnapping. Voilà. I remember teething. I remember very vividly the pain of my gums being pierced by my teeth, and I can still imagine what it felt like very, very easily. And I remember that it hurt a lot, but that it almost felt good as well. That's my first memory. Le premier souvenir de ma vie. C'est chaud, hein. J'ai envie de te dire un truc, mais je te le dirai pas. Attends. Ouais, j'aimerais bien te dire. Non, je vais pas le dire. Attends, faut que je me contrôle, hein, tu sais. Le premier souvenir de ma vie, non, mais je m'en souviens pas. À quoi je me souviens le premier souvenir de ma vie, c'est. Non, je vais essayer de vraiment être honnête. Ah si. C'est les premières vacances, le premier trajet Nevers-Braga, 3 jours et demi en Fiat 500 avec mon père. Ouais, ça je m'en souviens. Avant ça, je me souviens de quoi d'autre je me souviens de quoi? Putain, mais c'est dur. Non, j'étais tout petit. Non, c'est ça. Okay, so I know the first memory of my life. It was when I was 3. I ran into the kitchen with a cup and fell over and smashed the cup and cut my hand. Can you see that scar here? Voici. Yeah. So I did that when I was 3, and my first memory isn't doing the scar. It's sitting on a hospital bed while they stitched it up, looking at my dad. And I was too young to have any anaesthetic, and it really, really hurt. And I wanted my dad to help me, and he couldn't. And it was a funny memory like that. Yeah, because I was scared. I find it hard to pinpoint a specific memory. I can just remember. I remember like family. I remember because I shared a room with my brother when I was a child. I remember bunk beds. Like I remember the wallpaper on. But that can't have been. I would have at least been 6 or 7. So there must be something before that. But I remember the wallpaper was striped. I remember staring at it when I was going to bed, and it just getting bigger and then smaller as your eyes adjust to the illusion, and like my brother being above me with the radio on, and like it's pretty much, yeah, I just remember my bedroom when I was a kid. Oh, j'ai du mal à retrouver ça. Je suis pas sûr. Je
crois que c'est mon père qui rentre avec un masque d'Astérix sur la tête. Voilà. Mon premier souvenir, enfin, c'est Lambersart. J'avais 1 an et demi. Je pense que je me dirige vers la salle de bain. 1 an et demi, c'est pas possible. Je marche. A priori, je marche. Je vais même me diriger vers la salle de bain. J'ai accès à en dessous du miroir et je chope une lame de rasoir et je coupe mon doigt. Du sang. Depuis, je suis totalement allergique, quoi. C'est une phobie. The earliest memory I can think of is one where I was in bed. I was quite young, maybe 3 years old, and I wouldn't go to sleep. And my dad kept coming in to try to get me to go to sleep, and he said, "Why won't you go to sleep? Like, what's wrong?" And I said, "Every time I close my eyes, it lets the black in. So I can't." Oh. Oh, je sais pas du tout. C'est très difficile comme question. Le premier souvenir de ma vie, c'est... je vais dire... c'est trop difficile. Ouais. Je vais dire le premier jour de l'école, de la maternelle. Le premier jour de l'école où la prof nous a demandé si c'était possible qu'une mère pleure le premier jour de l'école de l'un de ses enfants. Et j'ai dit oui, c'est possible.